Salmo 89, Dios su aliansa ku David, un maskil di Eitan, e ezraita. Lo mi kanta di e miserikòrdia di señor pa semper. Ku mi boka lo mi hasi bo fieldat konosí na tur generashon. Pasobra mi a bisa, Miserikòrdia lo wòrdu edifiká pa semper. Lo bo stablesé bo fieldat den e shelunan. Mi a sera un aliansa ku mi skohí. Mi a hura na David, mi sirbidó, Lo mi stablesé bo simia pa semper i edifiká bo trono pa tur generashon. I e shelunan lo alabá bo maravianan, o señor, tambe bo fieldat den e asamblea di e santunan. Pasobra ta ken den e shelunan por ta di kompará ku señor? Ta ken entre e yunan di e poderosonan ta manera señor? Den e asamblea di e santunan Dios ta grandemente temé. E ta mas temibel ku tur esnan ku ta rònt di dje. O señor Dios di ehérsitonan, ken ta manera bo, o señor poderoso? I bo fieldat ta rondoná bo. Bo ta goberná e laman brabu. Ora su olanan lanta, bo ta kalma nan. Abo mes a plecha Rahab, lag'é manera un hende ku a wòrdu matá. Bo a plama bo enemigunan ku bo brasa poderoso. E shelunan ta di bo, tera tambe ta di bo, mundu i tur loke ke ta kontené, abo a funda nan. Nort i zùit, abo a krea nan. Tabor i Hermon ta grita di alegria ora nan tende bo nòmber. Bo tin un brasa fuerte, bo man ta poderoso, bo man drechi ta halsá. Hustisia i huisio ta e fundeshi di bo trono, miserikòrdia i bèrdat ta bai bo dilanti. Bendishoná ta e pueblo ku konosé e zonido gososo. Nan ta kana, o señor, den e lus di bo semblante. Den bo nòmber nan ta regosihá henter dia, i pa medio di bo hustisia nan ta wòrdu alsá. Pasobra abo ta e gloria di nan fortalesa, i pa medio di bo grasia nos kachu ta wòrdu alsá. Pasobra nos eskudo ta pertenesé na señor, i nos Rei na Esun Santu di Israel. Un bia bo a papia den vishon ku bo santunan i a bisa, Mi a duna yudansa na un di e poderosonan, mi a halsa un di e skohínan for di entre e pueblo. Mi a haña David, mi sirbidó. Ku mi zeta santu mi a ungié. Mi man lo ta semper kuné, mi brasa tambe lo fortifik'é. E enemigu lo no por eksigí nada for di dje, ni e yu di maldat lo no afligié. Ma lo mi plecha su atversarionan su dilanti i derotá esnan ku ta odi'é. Ma mi fieldat i mi miserikòrdia ta kuné, i den mi nòmber su kachu lo wòrdu alsá. Tambe lo mi pone su man riba e laman i su man drechi riba e riunan. E lo sklama na mi, Abo ta mi Tata, mi Dios i e baranka di mi salbashon. Tambe lo mi hasié mi promigénito, esun mas haltu di e reinan di tera. Pa semper lo mi konservá mi miserikòrdia p'e, i mi aliansa kuné lo keda firme. I lo mi stablesé su desendientenan pa semper, i su trono manera e dianan di shelu. Si su yunan bandoná mi lei i no kana den mi huisionan, si nan violá mi statutonan i no warda mi mandamentunan, e ora ei lo mi kastigá nan transgreshonnan ku bara i nan inikidat ku sota. Ma lo mi no kita mi miserikòrdia for di dje, ni pèrmití mi fieldat faya. Lo mi no violá mi aliansa ni kambia loke ta sali for di mi lepnan. Un bia mi a hura pa mi mes santidat, lo mi no gaña David. Su desendientenan lo permanesé pa semper, i su trono lo permanesé manera solo mi dilanti. E lo ta stablesé pa semper manera luna, i e testigu na shelu ta fiel. Ma abo a rechasá i a aboresé. Bo tabata yen di furia kontra bo ungí. Bo a despresiá e aliansa di bo sirbidó. Bo a profaná su korona i a bent'é abou na suela. Bo a kibra tur su murayanan basha abou. Bo a hasi su lugánan fortifiká bira un ruina. Tur hende ku pasa pa e kaminda ei ta plunder'é. El a bira un reproche pa su bisiñanan. Bo a halsa e man drechi di su atversarionan. Bo a hasi tur su enemigunan regosiá. Tambe bo a dobla e filo di su spada i no a sostené den bataya. Bo a pone un fin na su splendor i a tira su trono abou na suela. Bo a hasi e dianan di su hubentut mas kòrtiku. Bo a kubrié ku bèrgwensa. Kuantu tempu mas, o señor? Lo bo skonde bo mes pa semper? Bo furia lo kima manera kandela? Kòrda kon kòrtiku mi bida ta. Pa ki banidat bo a krea tur yu di hende? Ken ta e hende ku lo biba i no mira morto? E por libra su alma for di e poder di Seul? O señor, unda bo miserikòrdianan di ántes ta, ku bo a hura na David den bo fieldat? Kòrda, o señor, e reproche di bo sirbidónan. Kon mi ta karga e reproche di hopi pueblo den mi bus, ku kual bo enemigunan a reprochá, o señor, ku kual nan ta reprochá e pasonan di bo ungí. Bendishoná sea señor pa semper. Amèn i amèn.